Txiv quav yeeb lam yuav nyob zov qau qus. Yog ib txoj me neej neeg kuv tau txais los ntawm ib tug me viv ncaus. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, hnub no kuv kuj yuav los tham ib txoj me neej neeg ntawm no rau peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog kuv koom ua ke lom zem laug lub caij lub nyoog. Kuv zoo siab ntau ntau ua tus me viv ncaus koj tseem xa koj txoj me neej neeg txiv quav yeeb ntawm no coj tuaj rau kuv tau tham thiab. Yog li no, kuv yog Seev Yaj, kuv yuav muab pib li nram qab no, es txawm zoo li cas los peb sawv daws mloog thaum pib txog thaum xaus seb txoj me neej neeg quav yeeb no ho yuav tu siab mus npaum li cas. Nyob rau lub niag sij hawm thaum ntawd ces kuv tus txiv wb kuj tseem yog me nyuam tub me nyuam ntxhais thiab. Kuv los kuj yog ib tug me hluas nkauj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd peb txawm mus ua teb hlais nplej nawb. Ua teb hlais nplej kawg ces kuv tus niag txiv thiab cov niag phooj ywg lawv txawm tuaj. Twb yog noj peb caug lawm ces lawv txawm tuaj ua si tuaj pov pob no. Ces peb cov niag nplej los yog nplej tag tag thiab na, ces peb txawm muab hlais ua dog dig tag ces peb ho los tsev los noj peb caug. Ces kuv tus txiv lawv tuaj txog ces lawv kuj yog ib tug neeg siab dawb dawb kawg thiab, kuj tuaj pab pab kuv kawg nkaus thiab. Tuaj pab pab kuv kawg nkaus thiab tab sis nyob rau lub niag sij hawm thaum kuv tus txiv wb nyuam qhuav sib ntsib no ces kuv tus txiv kuj yog ib tug me neeg loj siab ntshua, nws kuj yog tus me cob xub es ntxim kuv nyiam thiab tus me zoo nraug ntxiag thiab na. Ho kuv ces kuv tsuas yog ib tug nyuag ntxhais uas tsis loj pes tsawg, yog tus nyuag soob tsawv. Ces kuv thiaj li xav tias kuv los twb tsis yog ib tug nyuag yuav loj loj thiab zoo zoo li luag tej ces cia kuv lam tham kuv niag hluas nraug no. Es yog hais tias kuv niag hluas nraug no ho nyiam kuv tiag los ntshe kuv lam yuav nws thiab no. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd ces wb tsuas tham tham ua nkauj ua nraug na. Tham ua nkauj ua nraug ces tham thiab tham lauj, ces kuv niag hluas nraug ces nyiam nyiam kuv lawm. Kuv niag hluas nraug ces nyiam nyiam kuv lawm ces ho khib khib kuv thiab lauj. Nyob rau lub niag sij hawm thaum ntawd ces peb tsis tau muaj xov tooj thiab, peb ho tsis tau muaj txhua yam vam meej li txheej niam no los mas. Ces tsuas yog hais tias tuaj tham yus xwb. Ces tuaj tham kuv ces txawm ho ntsib kuv tej niag Hmoob es nyob nyob lawv lam tuaj saib kuv ib nyuag vuag dua xwb los kuv tus txiv no nws kuj khib khib kuv kawg nkaus thiab. Ces wb sib sib khib thiab los sib sib khib ces kuv txawm tias yog sib sib khib npaum li no lawm ces cia wb sib yuav. Kuv tus txiv los yeej hais tias yog li ntawd ces cia peb muab cim peb caug no es noj kom tag es wb mam li los sib sau. Nyob rau lub niag sij hawm ntawd ces kuv pom kuv tus niag txiv ces kuj yeej yog ib tug ntxim ntxim rau kuv nyiam thiab. Ces kuv kuj tsis paub hais tias nws yuav yog ib tug neeg quav yeeb. Kuv tsis paub li ntawd thiab, vim tias nws tuaj hluas nraug xwb ces nws kuj tseem yog cov niag neeg tseem hluas hluas ib yam li kuv thiab. Nyob rau lub niag sij hawm thaum ntawd ces kuv tseem muaj 15 xyoo xwb, ho kuv tus hluas nraug los kuj yog ib yam nkaus thiab. Peb ces yeej yog cov hlob cov tsis ntau xwb, ib tug hlob ib tug tsis ntau xwb. Ces kuv tus niag hluas nraug wb sib sib khib tas zog ces wb txawm muab cim peb caug no coj los noj ces haj yam khib lauj, rau qhov hais tias muaj muaj qhov nyuag tus Hmoob tuaj pov pob ces kuv niag hluas nraug no haj yam khib ces cia li ua rau kuv tus hluas nraug no haj yam muaj txoj kev mob siab loj zuj zus tuaj rau kuv xwb. Ces wb txawm npaj npaj ces ua ke dhau cim peb caug no. Dhau cim peb caug no ces wb thiaj li sib yuav. Nyob rau niag sij hawm ntawd ces wb cia li sib yuav, thaum no 30 xaus no ces wb cia li sib yuav lawm lauj. Ces kuv tsis paub hais tias kuv tus txiv no es nws puas yuav haus yeeb, kuv yeej tsis paub li ntawd li. Tsuas yog xav hais tias tej zaum ntshe lawv lub neej txom nyem los tsuas yog ob leeg sib tau es wb mam rau siab khwv xwb. Nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv tsuas xav li no xwb. Tab sis kuv yuav tau kuv tus txiv no ces nws yeej tsis tau ris twj na. Yuav tau kuv tus txiv no ces nws yeej tsis tau ris twj, ces wb kuj los ua liaj ua teb, cas nws txawm tsis tshua nquag na kuv tus txiv no na. Los nrog cov laus nyob ces peb mus ua tshoob tag los ces xav tias wb nyuam qhuav sib ntsib tsis ntev pes tsawg xwb tej zaum ntshe tsis tau sib paub siab thiab. Es wb thiaj nyob nyob los rau ib lub xyoo tom qab, cas kuv tus txiv pheej mus cuav cuav zos nyob rau ntawm tej phooj ywg. Tab sis tej phooj ywg ces ho tsis yog tias mus cuav zos rau tej phooj ywg uas yog tej phooj ywg hluas hluas li kuv tus txiv. Kuv tus txiv no mas nws yeej nyiam mus tauv pem nyob rau pem peb cov pog cov yawg lawm, tab sis nyob rau yim twg quav yeeb no ces kuv tus txiv no nyiam mus tauv pem rau yim quav yeeb ntawd. Ces kuv tias koj sib mus dab tsi es cas koj ho yuav mus txhua txhua hmo no ces kuv tus txiv kuj tias mus tham pem xwb, mus tham pem ua noj ua haus thiab ho mus cuav zos tej seb lawv ho mus laij hav zoov li cas rau li cas xwb. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd lauj, ces kuv tsis tau paub kuv tus txiv lub siab pes tsawg na, ces kuv yeej ntseeg thiab mas. Kuv yeej ntseeg kuv tus txiv hais tias ntshe kuv tus txiv mus tham pem xwb. Kuv yeej tsis nco qab ras txog hais tias kuv tus txiv no yog ib tug txiv quav yeeb. Kuv tsis nco qab ras txog li lauj. Ces nyob thiab nyob mus lauj, ces kuv txawm los muaj ib tug me nyuam ntxhais lawm na. Kuv lub cev txawm los xeeb ib tug me nyuam ntxhais lawm thiab. Ob, kuv tsis paub hais tias yog vim cas yuav mus cuav zos ua luaj li thiab. Ua hmo noj tsuag tsuag tag xwb ces kuv muaj ib plab me nyuam es kuv txawm pw lawm los nws yeej mus nws lawm na. Ces cuav cuav zos rau yav tsaus ntuj es qaib twb qua ces mam los. Kuv thiaj hais tias ua cas koj yuav mus ua si thiab, yuav mus tham pem yuav mus tham tsheej hmo nej mus tham dab tsi xwb no los kuv tus txiv nws tsis qhia qhov tseeb, nws tias tham pem tham caum npua teb los muaj dab tsi kuj tham dab tsi xwb. Peb pheej tham tham pem ces lig lig tsis tau los li xwb. Kuv tus txiv pheej hais li no rau kuv nkaus xwb na, ces kuv yeej tsis paub qhov tseeb li thiab. Los rau lub niag sij hawm ntawd ces kuv nkees nkees kuv plab me nyuam los kuv lam maj mam ua lam maj mam nyob. Ces zoo li kuv tus txiv tseem tsis txhawj kuv li. Ces nyob thiab nyob lauj, ces kuv nyob tau cuaj lub hlis, ces kuv tus me nyuam no kuv txawm muab tu los, kuv txawm muab tu muab yug kuv tus me nyuam no los. Thaum kuv yug kuv tus me nyuam no los lawm ces kuv tus txiv tsis los tu kuv li thiab lauj. Ua cas tsaus ntuj zus noj hmo tag xwb ces yeej tab yog mus cuav zos xwb. Ces tej me nyuam nkees nkees mob mob taub hau los nws yeej hais tias mus tham pem no ces mus cuav zos lawm xwb. Ces kuv yeej tsis paub qhov tseeb li lauj, tsuas yog hais tias nyob hnub dhau hnub, hli dhau hli ces kuv yeej tsis nug qhov tseeb thiab. Kuv cia xav tias cas kuv tau ib tug niag txiv es pheej mus tauv pem ntawm tej pog tej yawg uas ho tsis yog mus tauv rau phab kom hluas ib yam li nws thiab. Vim tias kuv tus txiv ces nws pheej mus zaum saib luag tej haus yeeb. Mus zaum saib luag tej haus yeeb ces ntshe luag tej pheej muab me ntsis me ntsis rau haus ces thiaj muaj muaj siab mus thiab. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd lauj, ces kuv muaj nyiaj li cas los nws txawm pheej tias mus tauv pem no ces nws txawm pheej nqa kuv tej niag nyiaj. Wb yog niam txiv nyob ces kuv yeej tsis zais thiab na, Kuv yeej tsis zais ces wb muaj tej nyiaj li cas los cas nws nqa mus ces nws pheej siv siv nyiaj. Mus ua liaj ua teb ces twb tsis siv npaum li nws mus tau pem cuav zos ntawd. Ces lub niag sij hawm ntawd ces twb tsis muaj cov niag yeeb liab tuaj na yom, nyob rau lub niag sij hawm ntawd ces tsis muaj cov niag yeeb liab. Ces txawm muaj cov niag yeeb dub xwb na. Peb nyob rau txheej niag thaum ntawd mas muaj cov yeeb dub xwb ces yeej mus tau pem ces mus nrog kuv cov yawg lawv haus yeeb, mus nrog cov txiv yawg thiab cov hlob lawv haus yeeb nkaus xwb. Nws tseem yog ib tug hluas tab sis nws pheej mus tau pem nyob rau cov muaj uas tej niag phab teeb kuj lub haus yeeb ntawd xwb. Vim hais tias nws mus tau pem rau cov hluas xwb ces lawv piav yuav tsis qhaub nws thiab. Lawv tsis muaj tej niag phab teeb kuj lub ntawd ces nws kuj tsis mus cuav zos na. Ces kuv thiaj li hais tias, ua li cas ib sim neej xwb es zoo li koj pheej mus cuav zos rau tej yim uas yog neeg tsis zoo xwb. Es koj mus cuav zos rau tej yim uas lawv yeej tsis tawm rooj mus ua noj li, es tsam ib ntsis kuv tau lub niag neej txom txom nyem. Ces kuv yeej pib txhawj lauj, kuv yeej pib txhawj kuv niag neej quav yeeb no. Kuv niag txiv no ces ntshe mus tag npaum no ces ntshe yog quav yeeb xwb. Ces kuv muab ntsuas ntsuas los tau ib xyoos ntau kuv tu kuv tus me nyuam no hlob. Ces kuv tus txiv ces yeej yog mus rau yim quav yeeb es nws thiaj muaj chaw tham xwb. Ces kuv txawm hais tias, koj txiv, yog koj yuav mus los ua cas koj ho tsis mus rau tej yim ua noj ua haus, es nej tham pem tham cov npua teb tham ub tham no los kuj xij, es lawv thiaj yog ib yim ua noj ua haus. Tab sis ib txij li wb sib yuav los no ces kuv pom koj ces koj yeej mus cuav zos nyob rau tej yim uas muaj cov laus quav yeeb xwb. Ces kuv kuj hais hais li no ces wb ob niam txiv tsis sib nkag siab li na. Hais los nws yeej hais tias noj mov tag lawm es yuav pw xwb ces yus pw yus. Kuv tus txiv yeej hais li no rau kuv xwb. Ces nyob nyob los rau lub sij hawm ntawd lauj, ces kuv thiaj mam nug rau cov pog cov yawg lawv tias ua li kuv tus txiv pheej tuaj tuaj cuav zos nyob rau sab pem nej tsaus ntuj es kuv tus txiv no yog tuaj nej tham pem txog dab tsi los yog muaj hauj lwm dab tsi, es kuv tus niag txiv ho yuav tuaj ua luaj li tsis nrog peb pw li, tsis nrog wb ob niam tub pw li. Ces yeej tuaj li tuaj tau ib tog xyoo no xwb no ces kuv cov niam hlob niam ntxawm lawv mam li hais zawm zaws tias, Au yau, koj tus niag txiv no ces yeej quav quav yeeb thaum hluas los no tab sis nws tsis ris twj xwb os. Ces thiaj mam xav tias, o, cas kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv cov neej tsa lawv twb yog neeg zoo thiab, es cas kuv los yuav tau niag txiv quav yeeb li lauj? No ces nws yeej tsis pab kuv li lawm. Nws mus mus ces nws tsis pab li lawm, qaib twb qua ces nws mam los xwb, ces nws nruab hnub ces nws tsis mus pab kuv li lawm na. Haus thiab haus ces nws tsis pab kuv li lawm lauj. Tsaus ntuj ces yuav hmo noj tsuag tsuag tag ces nws mus lawm ces yus ob niam tub pw. Yus ob niam tub pw ces kaj ntug ces yus sau tshais noj tag ces nws hais tias nws tsis khoom no ces yus rov qab mus ua teb xwb, yus ris rawv me nyuam mus ua teb. Thaum no yus lub neej pib ntxhov tuaj, yog yus tsis mus ua noj ces ntshe yus tej me nyuam loj tuaj ces ntshe me nyuam yuav nqhis nqhis luag tej tej nyuag pob kws tej nyuag qos liab ib puas tsav yam thiab. Ces thaum no yuav tau mus khwv lauj, thiaj mus khwv dai ncuv me nyuam mus khwv. Nyob rau lub niag sij hawm tom qab ntawd thiab ces kuv tseem ho rov qab xeeb ib tug niag me nyuam thiab. Rov qab xeeb ib tug niag me nyuam ces nyob nyob tau cuaj hli kuv yug tau kuv niag me nyuam no ces ho yog niag me nyuam tub, ho yog niag me nyuam tub thiab lauj. Ces o, thaum no kuv coj ob tug me nyuam lawm kuv tus txiv haj yam quav yeeb loj tshaj qub thiab haj yam tsis pab kuv lawm lauj. Ces ua mus ua tuaj ces kuv tias me nyuam coob coob lawm, yog koj tsis pab kuv tiag ces koj tsis ua kuv luag ces yuav tsis tau noj. Nws tsis coj tiag tiag los yuav mus ua liaj ua teb deb deb ces tsis tau luag thiab. Ces kuv thiaj hais nws tias kom wb txhob nyob nyob hauv zos no lawm es wb mus pw liaj pw teb, koj tsis ua los kuv ho ua wb thiaj tau noj. Ces kuv yeej dai ncus me nyuam ua teb na, kuv tus txiv no ces yeej tsis zov me nyuam li thiab. Tsis zov me nyuam li thiab lauj. Ces kuv tus txiv no thiaj li nrog kuv mus ua teb, nrog kuv mus ua teb ces thaum no nws yoo tsis tau yeeb lauj. Nws yeej nrog lawv haus haus heev ces nws yoo tsis tau yeeb ces kuv muab nws coj mus ua teb nto tsheej hli es coj mus ua kuv luag zov kuv pem teb ces nws tsis tau luag, kuv tsis tau luag ces thaum no ces nws huam yeeb tuaj lauj. Nws huam yeeb tuaj ces ua laj ua lug yuav los xwb. Ua laj ua lug yuav los xwb ces los, peb rov qab sib coj sib coj peb cov niam tub los. Rov qab los ces ua nriag ua nrees los hnub nyuag puav ces peb ho tias, Teb fab, koj rov qab mus ua peb luag tso, tsuav yog tsaus ntuj muaj koj puag peb pw peb tau luag. Ces peb rov qab mus lauj. Ces thaum no lauj, kuv niag txiv no yoo tsis tau yeeb lawm lauj. Nws quav yeeb heev tuaj ces nws yuag tib tug niag dab rhuv thiab. Kuv niag txiv no quav yeeb heev lawm. Ces kuv niag txiv no ua cia li ua ib siab mus txua tej niag twj lauj. Cia li mus txua tej niag twj ces kuv yeej tsis pom qab hais li cas. Lub ncauj tsis hais los yus ntsia xwb yus yeej paub tias yus tus txiv quav yeeb. Muaj zej muaj zos es yim twg tsis quav yeeb ces nws yeej tsis mus tauv pem. Yim twg quav yeeb ces nws mus tauv pem rau yim ntawd xwb. Ces yus yeej paub zoo zoo lawm hais tias yus tus txiv no nws tsis yog yuav mus tham txog dab tsi, mus tham pem haus yeeb xwb. Ces lub neej txom txom nyem zuj zus tuaj lauj, dai kuv tej me nyuam ces dai ncus ua teb yeej tsis pab zov li. Kuv niag txiv ces tsuas yog mus nrog peb mus pem teb ces mus pw tib pob ib hnub ib hnub xwb, ces nws chim qhib kiag paj teeb haus yeeb li lauj. Qhib paj teeb haus yeeb thaum kuv tseem hluas li los ces kuv tseem muaj ob tug me nyuam xwb ces cia li pheej haus yeeb los li no li lauj. Ces lub niag neej ces caum tsis cuag tej viv tej ncaus lauj. Thaum no yus tej neej tsa tej dab laug los zoo li cia tsis nug yus pes tsawg. Yus cia li los tau lub niag neej ua lwj ua liam li lauj. Ces koj yuav khiav los thaum no yuav khiav los tej niag pab me nyuam, yuav mus nrog tej nyab tej nus nyob tsis tau thiab. Yus tej niag me nyuam los tawv tawv ncauj ces yuav coj mus nyob xyaw tej nyab tej nus tej niag ces yuav tsis sib haum. Ces lam nyob lauj, lam nyob zov niag txiv quav yeeb no tsuav nws mus ua luag. Ces los rau thaum ntu wb muaj kiag peb tug me nyuam, ces kuv txawm tsis yug me nyuam los lawm na. Kuv muaj ob tug tub ces muaj ib tug ntxhais hlob xwb ces txawm tsis yug me nyuam los lawm. Tsis yug me nyuam los ces kuv tus txiv no ib sim neej ces cia li tsis pab kuv li, ho kuv los cia li tsis nrauj li thiab, muaj ob peb tug me nyuam ces cia li lam nyob. Thaum no ces lub neej caum tsis cuag luag tej, es ua lub niag neej ces vau koj vau kuv. Tos kuv tias lub niag neej vau koj vau kuv. Luag tej mus ua teb ces luag tej muaj txiv, mus ua tsev teb ces ua lub me khov kho. Nyob li ntawm kuv ces yog mus ua teb ces kuv hais tias mus npaj tsev teb. Tseem noj peb caug tag xwb ces mus npaj tsev teb no los nws yeej tias muaj hauj lwm tsis tau mus no xwb. Ces hnub twg hais tias twb ua teb lawm lauj, ces mam coj yus thiab yus pab me nyuam mus ces, thaum no mus txog ces yus tus txiv ces nws ho ua txoj kwv rab niag phom mus yos qab roob qab hav thiab lauj, tsis pab yus ua tsev teb thiab. Thaum no ces lam mus ua lub niag tsev teb vau koj vau kuv, ua tsuag tsuag tau tej tsev teb tsuas nyob nyob es tsis zoo zoo li luag tej li ncej khov kho los tsuas yog lub niag tsev teb. Ces muab nplooj vov tsuag tsuag rau ces peb lam nyob. Kuv niag txiv no tsis pab kuv tiag tiag li. Tsis pab ces peb mus ua teb nws yos hav zoov los kuj tsis yog kom sawv daws tau noj thiab lawm. Tsis yog kom es kuv tej me nyuam pib loj zawm zaws txawj noj ncej puab nas ncej puab noog, cas tsis yog kom tau noj thiab. Ua txuj mus laug dog dig yuav ua tau tsev teb ces ho rov qab los. Thaum no kuv niag txiv ces yeej tsis pab kuv li lauj. Tsuas yog tias peb tias mus tsev no ces sau nws tej phaj teeb kub lub xwb. Mus txog tsev los yeej pw tib pob, es yeej tsis pab yus ua ib txog qaib txog num li. Yeej tsis pab yus zov yus tej me nyuam li lauj. Tsis pab yus zov yus tej me nyuam li ces yus lub niag neej ces yus lam muaj niag txiv xwb os, ib sab ua niam ib sab ua txiv ces los txog nram tsev los lub niag neej yog nyuaj npaum li nyob pem teb thiab. Los txog yog mus txiav taws los nws tsis muaj ib tug niag txiv khov kho ntaus ntej hlo. Es kuv tus me txiv ces hnub twg yog mus ib txoj hauj lwm ces mam mus tsa tsa ntawm lub me lav yeeb xwb. Mam mus tsa tsa ntawm lub me lav yeeb xwb ces yeej tsis nrog yus mus ua noj ua haus li na. Ces yeej txiav tsis tau ib xam taws kom tsheej xam taws li luag tej li. Nyob rau kuv yim neej ces cia ua lub niag tsev, tsev loj ces kuj ntiav ntiav luag tej ua ces kuj ua tau lub niag ua dog dig thiab. Nyob li lub niag tsev mov ces luag tej muaj txiv ces luag tej ua lub me tsev kom muaj xwm kab muaj chaw nyob, kom khwb kho txawm tsis dav pes tsawg los kom lub niag tsev zoo ob peb nyuag tawg ncig es muaj qhua tuaj los ho zoo rau mov noj tej, es ho ua li ob chav peb chav kom zoo teev xwm kab. Nyob rau kuv tus txiv wb no ces wb lub niag neej ces tsis muaj ib tug txiv khov kho ces kuv lam mus muab tej niag txiag qub lauj coj los tsa es coj los thaiv li lub niag nkuaj npua. Thaiv thaiv tau ces ho mus txiav cov niag xyoob coj los ua cov niag ncej xwb lauj. Lub niag sij hawm no ces tsis ua los tsis muaj leej twg li lawm ces lam ua lauj. Yus tsis ua los yus tej niag pab me nyuam thiab, ces yuav ua li cas los nim nyuaj, yuav tig sab twg los nyuaj. Lam mus txiav tej niag ncej xyoob coj los ua lub niag tsev mov lauj. Ua lub niag tsev mov ces yus nim tsis tau ib lub me zoo tsev nrog luag tej rau taws li. Ces peb lam nyob nyob kuv lub niag tsev no, nyob nyob kuv lub niag tsev mov no ces ntev xyoo tuaj lauj, ces ncej xyoob xwb ces pheeb ntag lauj. Muab tej niag kab npwb mus vov rau sab saud es ho yog ncej xyoob ces thaum no hnyav hnyav ces ntev xyoo tuaj ces xyoob pheeb thiab. Ua niag qaug doj qaug de tuaj lauj, lub niag tsev mov no. Ces nyuaj nyuaj thiab ces lam niaj hnub muab txheem txheem rau es yus nim ua ib yim neej nyob es yus nim tsis muaj ib lub me tsev mov es zoo ua zaub ua mov es kom qhuav qhawv li. Lub niag caij los nag ces hauv ces zoo nkaus li ua hav iav tuaj lauj, ces rauv taws los taws tsis ciaj li thiab. Dej txheem tuaj ces tej niag tshauv ces noo noo ces tsis ciaj li thiab. Ces lam nyob xwb lauj, yuav mus ua lub niag khov kho los tsis txawj ua thiab. Ces kuv lub niag tsev rauv taws ces txawm mus ua lub niag me me, ces kuv muab piv ces luaj li luag tej tej niag hoob nab xwb. Es luag tej tej niag tsev luaj yus niag no ces yog lub niag cooj qaib los yog lub niag xam taws. Ho kuv lub niag tsev ua mov ces nim zoo li lawv tej niag xam taws. Es kuv nim nyob lub niag me txia dej nuj ntsuav, rauv taws los taws twb tsis xav ciaj, es nim twb tsis muaj chaw txawb lauj kaub tais diav. Nws muaj ib tug niag kwv niag tij tuaj txog ces twb tsis pom qab yog ua zaub ua mov. Es yog yus mus ua zaub ua mov rau hauv yus lub tsev taws lawm ces hauv yus lub tsev ua mov ces twb tsis txaus neeg nkag los nrog yus zaum lawm. Ces txaus yus ib leeg es tig sab tod sab tod ua zaub ua mov xwb. Ces thaum ua tau zaub tau mov ces mam li nqa mus rau saum lub tsev loj, ces mam rau rau yus tej txheeb tej ze noj xwb. Ob, lub niag neej no ces nyuaj thiab nyuaj lauj. Thaum no kuv cov niag tub loj tag tuaj, kuv cov niag tub loj tag tuaj los nws nyuaj nyuaj kawg thiab. Kuv cov niag tub los nws ho tsis tshua pab kuv pes tsawg thiab lauj. Tsis tshua pab kuv pes tsawg thiab ces tej niag tub loj los tug ces lam nrog kuv nyob kuv tej niag pheeb suab no, ces peb lam nyob. Mus teb los ces kuv tej niag tub ces lam nyob tsis qab tsis qauj tsis xav pab li thiab. Ho kuv niag txiv ces los txog ces yog pw kauv hau lam, tej me nyuam quaj los twb tsis ntxias thiab lauj. Ces thaum no kuv muaj tub muaj nyab ntag, muaj tub muaj nyab ces kuv niag txiv quav yeeb loj heev ces yeej tsis pab li tiag lauj. Tej nyab me nyuam quaj los tsis zov ho, qaib los tsev los tsis lawv, yus qhib qhov rooj ntau los qaib los tso quav los tseem cem yus thiab. Rau tau mov los twb tsis khoom nrog yus noj mov li lawm thiab. Ces quav yeeb loj heev lauj kuv niag txiv no. Ua cas yus neej yus tsav es yog ib co neeg zoo es luag rau siab ntso khwv nyiaj, es txawm tsis muaj muaj los xwm teb xwm chaw es luag muaj noj muaj haus, es cas yus ib me pab viv ncaus yus txawm los ua lub niag neej, es lub niag neej lwj neej liam yeej tsis muaj ib lub tsev zoo nrog luag nyob, es tseem muaj ob peb tug niag me nyuam thiab ces yuav rov los rov tsis tau, laus tag ib nrab neej lawm. Lam nyob lub niag neej ua lwj ua liam los nim nyuaj nyuaj siab, tej niag tsev ces nim vau koj vau kuv. Thaum no peb ho mus ua teb, peb mus ua teb deb deb kawg thiab, ces kuv thiaj muab kuv niag txiv coj coj mus ces nws thiaj ua ib siab mus nrhiav twj los ris twj lawm. Ces peb mus ua teb lauj, mus ua teb ces muaj muaj npua teb tas zog na. Muaj muaj npua teb ces luag tej muaj zoo txiv ces mus zov luag tej teb ces mus luaj qab teb ntug teb ces npua teb ho nyuag ntshai. Nyob rau ntawm kuv ces kuv niag txiv ces tsuas yog tias mus txog es mus pw zov peb es kom peb tau luag xwb, me nyuam twb tsis pab zov tag nrho. Dhau ntawd lawm ces tej niag nplej txhawv txhawv too zom zaws rau txhuv zom zaws ces kuv niag txiv tsuas yog pw li pw xwb, tsa noj mov xwb twb yog tsis tau haus yeeb puv tom ces twb tsis nrog yus noj mov thiab. Ces tseem tau tseg zaub tseg mov rau es nws mam li noj, nws thaum twg los nws mam noj. Ces kuv niag txiv no ces yeej tsis pab kuv ib qho luaj li cas li na. Mus txog teb los yus yeej ua lub niag tsev teb poj niam es lam nyob ib yam li lub niag tsev mov nram tsev thiab. Ces yus lub niag neej ces yeej zoo li no xwb ces yus cia li lam thiab lam lauj. Ces npua teb txawm los muab kuv tej niag nplej noj noj ntaus tej niag zes txij duav los kuv niag txiv no ces yeej mus pw zov kuv, zov tej niag me nyuam es kom sov tsev. Luag tej yuav tuaj deev yus los luag tej hais tias muaj niag txiv quav yeeb es pw chev cees nyob rau hauv tsev no ces luag tej ho tsis tuaj thiab, luag tej ho hais tias muaj ib niag txiv no xwb. Ces npua teb los muab tej niag nplej noj tag ntaus zes tag los yeej tsis muaj tus mus txiav qab teb ntug teb, yeej tsis muaj tus mus tua npua teb li. Lam kwv phom mus los kwv phom mus ib cia ces haus yeeb xwb lauj. Ces kuv lub niag neej ces thiaj li txawj ntxhov siab. Yus yog poj niam ces yus lam mus luaj luaj ua dog dig los npua teb twb tsis niam ntshai yus. Ces thaum no lauj, nplej siav zuj zus ces yus hlais nplej mus txog tej plawv teb ces muaj tej niag ntses npua teb loj loj luaj tej chaw niag tsev rau tej niag tsev. Tej niag ntses npua teb mas nim ke noj ke da av es tshiab tshiab qub qub es nim no nyob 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 teb lwj ntxaws hauv tej plawv teb. Mob kuv tej niag nplej loj mus ntaus zes mas tej niag zes mas txij nkaus duav xwb. Yog hais los nyuaj, tsis hais los nyuaj. Ces kav liam lam nyob lub neej li no es txhob hais lus kiag. Laus thiab ces lam nyob, txhob hais lus kiag, hais los yeej tsis ntxiv qhov twg. Hais los yeej tsis ntxiv, tsis hais los yeej tsis ntxiv ces yeej kav liam li. Ces ua no lauj, mus dab tsi los tsis xav nug nws li, ho nws ua dab tsi los yus tsis tshua xav nug nws. Vim hais tias lub niag neej ces yus yuav nyob los nws yeej tsis nug, yus khwv khwv los nws yeej tsis cheem, nws tsuas yog pw qi muag nti es kov nws tej yeeb xwb. Hais txog txoj kev niam txiv ces twb tsaus ntuj twb tsis los nrog yus ua niam txiv tag nrho. Nws tsuas yog ntsauv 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 nws lub niag phaj teeb ces nws cia li tsaug zog lawm xwb. Ces yus txoj kev hlub los yus twb tsis tau tag nrho. Yus ces tsuas yog hais tias yus muaj ib pab me nyuam es yus rau rau siab ua tsam kaj ntug los yus tsis ncav yus tej txheeb tej ze, yus tsis tau mus ua teb no ces yus rau rau siab xwb. Tej kev niam txiv, kev zoo kev sib pab ces tsis ntsib li. Ho kev nrhiav nqaij los kom yus tau nqaij noj tas li li luag tej ces tsis ntsib li lauj. Ib sim neej yus tus me txiv ces lam yuav tus me txiv coj los zov qau qus xwb. Es teb chaws tuaj los teb chaws tias ob niam txiv ntawd nyob, muaj niag txiv thiab no na. Ces thaum no ces yus muaj niag txiv coj los zov qau qus kom tej niag qau qus tuaj los qau qus ho ntshai es ho txhob los ua phem rau yus xwb. Yog li ntawd, kuv txoj me neej neeg ntawm no ces kuv muab tham los xaus li no xwb. Muab tham los xaus li no es tsoom phooj tsoom ywg, kuv ua tsaug ntau uas nej tseem koom nrog kuv los txog txij no thiab. Yog li ntawd, peb mam sib ntsib rau lwm txoj me neej neeg nawb mog.